Hello guys, welcome back. Tuni thusim ingai diu chu ahile, Vo gollhang napa mai ngei je, tia Naosi Haokip in asut chu ingai diu ahi. Hiche thusim hi thusim tahtah ahin, kihilna thei tah ahin. Nalim le namel jong pahcha banga chunloi ding ahi, ti chu thumakai ahin, ahile thusim chu apat na apat chai kahse, lunglut tah a ngai dingin kahin tem uve. Thusim chu ana pan tau hite. Masang jep kum 16 val bep kana hi lai chun, chapang cha kihi jongle Pathen thilgon pel theilou ahi jeh in, kum 9 ho bep kana hi lai jeh in kachunnun eina dalha tauvin. Insunga kasopi kanaote ho chu mi unu kahina jal un minu banga kahinkho khah chu ana hitan ahi. Hitia chapang cha minu dinmun akitoh jeh chun, kihoisahna ding phat jeng jong kanei jipon. Hijongle ihung khandoh toh kitoh in, gollhang chu akihe thouvin, eihin jo le eihin dai ji jong aumda pon. Kei vang chu loi le golte banga hinkho nom akiman theilou jeh chun, jachatna le kisonlelnan bou hinkho kana mang jingin ahi. Nikhat vaikonin kahung lhunin, kikhoma hung nungah gollhang mi 20 val ahungin, mi ni an ana hon komin, mi ni cheh a insona lhung diu ahi, ahung tiuvin kei jong naote pumin kiseimo tah in, an kahonin maljin hung ho toh kanaote toh kaboilha jengin mi kisil ngimna houin kikhom dinga kigugam ta a. Kei la natohna lou kona vona kikivonna lai houin chu la kiche nom mama jeng ahi. Luikhu gamlhat toh kakisil le houin kalap lou ding jeh chun, ina kakilhou thon houin chu kache tan ahi. Houin a chun mi navah selsel, smart tahtah a kisem. Kei vang chu nao kapoh toh nupi bangin nupi ho lah a katouvin. Hichea conduct gollhang pa chun kamit ala lheh jengin, kikhop sung chun ama vetna bou chun kana lunglut lheh jeng tan ahi. Kaikhom kichai chun kidang tah in ka in uva lhung teni chun conduct gollhang pa chu ahin pui lhonin ahung tauvin. Kakihoulim uvin amin kadoh le Sesem kahi atin, kahung kihoulim lim tauvin ahi. Chuin ken jong U Sem ahile, nakhova naloi dang ho kamu kha soh kei jin nang kamu kha hih e. Hoiya na um ji ham, tin kadong tan ahile, Sesem in jong si, kei hi class 10 kajo chun gamdang a college join a eiumsah u ahi. Tua hi class 12 kahin jo a soti a kahung pot ahi, tin eiseipeh in. Chun ken jong o, chuti ham, nanu, napa le nasopi ho abonchan kahesoh in, nang vang kahin hetlou hi chu U Sem, katin ahile, aman jong si, tua kona ikihet ding ahitai. Veti, tu ahung lhung ding tarik 25 hi keiho khu Golden Jubilee Year kaman diu ahin, hung teitei jon a, tin eitemin. Ken jong U Sem, ngailut tah a neikou kakipah vale. Ahin, kei hi kadinmun nahet kiu hilouva, namit a namu hila, ipi kisei be ding ham, katin ahile, Sesem in jong akhoh poi, nahung ding le ken lampi hin gong nange. Nao aneo teni hin puijin lang, alen jo hi mi koma dalhah thei jong ahi, ati phat chun ken jong U Sem, chapang puma koiman eithei nom ponte, kiphat lam um e, katin ahile, aman jong keiho in a um uvo, chapang neilou te kahiuvin, kanu in naote ho don nante, atin eitem teitei phat chun kada teitei nom tapon. Aloi dang tenin jong eitem lhon jeh chun, amahon eihung pui diuvin kakihoulha tauvin ahi. Hitichun Golden Jubilee mang ding chun minun achate achena jouse akipui bangin kakipuijin kei jong kache tan. Gollhang mi ni toh Sesem chun eihung puijun. Khu kikah chu agamlhat be lou vangin kalal lheh jengin ahi. Jubilee sung chun Sesem chu mi Shillong a college kai chu alim amel midang sangin ahoi pen in, mihem chu jat lah chun midang kamu thei pon, ama bou chu doh tet tun in kamu geh guh jin. Eikhohsah jeh chu ahi dem ti ding jong ken kamu a kona kana vet nom le hoi kana sah ahitan. Ipi le ipi kitoh a kei chu chubanga eihin khohsah ham, kalungdonna khat in apang kit tan ahi. Amel hoi dan chu asang val jong hilou, ngou val hikit lou, vom jong hikit lou, atahsa chu nou chit chet jeng ahi. Nungah ho jong chun ken hoi kasah banga ahoisah u hintin, akho nungah ho tilou maljin dang nungah ho jong akivoppi ding le anungjui ding chu akikhap tho jengin, aguh in kei chun kana puna lheh jengin ahi. Ahinlah kavet nom dan ho kahetsah nom pon, kho helou bangin nupi ho toh kakivop in, ama chu kadon pha pon, aguh in kaguh vet tho jin, aman vang het in jong eihe phat tapon ahi. Hitichun chomlou ka inkin chu akichai tan, in langa din eihung thah kit tauvin. Lampi dung chun aloi chapang mi toh kakidai uvin, kakihoulim un nomtah in inlang kahin jon tauvin ahi. Sesem chun kin sunga nungah adei ho asim toh asei toh, ken ama kana guh vet nom kei jeh chun kapuna lheh jengin, hinlah adei ho lah a chun kajao dem tia kihopna neocha jong um theilou ahi. Hijongle kahinkho man dan ho jeh a khohsah tah a eibol ho jeh chun kakipah in kangai lheh tan ahi. Eihung thah niu ajingin akile kit tauvin, Sesem vang chun hetphah gelphah in jong einei pon. Kei vang kanitin hinkho chu ama gelnan bou kaphat kamang jou jitan ahi. Lhani jouvin nikhat bazar kache le Sesem jong ahungin, kakimuto lhonin masang toh ana bang tapon. Ajeh chu amit ho asan deh duh jin, jugim anam chu akoma kadin jong chu kakham sehnin, anopsah valna lama khamna thei ana boldoh dan ahitai. Hijongle alim amel ana kikhel ta jongle kavet dan chu achom thei deh pon. Ken jong, U Sem, ju nadon ji ham o, nakilom mo tave. Hibanga melhoi a ju pou nadon chu katin ahile, aman jong eihin dot mun hi kate, si mo a kamsung lhouna meimei a kaga nei ahi bouve. Chuti tah a kadon jing ahi deh poi, ati. Ken jong, U Sem, tua chu nakham ham, tia kadoh le, kakham poi je, kakam anam thu ahin, khamna dia kadon ahipoi, ati. Ken jong, ahile chomkhat thu kasei thei ding ham, tin kadong tan ahile aman jong, nilhum keiya jong nasei thei ahi, kon namu asip la hilouva, eitin anui poh lah lah jengin. Chuin ken jong kasei jin, U Sem, kamlhouna meimei a ju nadon chu asepoi nati ding ahi. Hinlah lhomcha jong ase ahin, tamtah jong ase ahi. Hiche ho nabol bol le ajo tengle koima navet nom lou ding. Nalim namel jouse kichai deh ding. Tua nungah jousen adeipa nahin khamna thei in nabol bol le, achaina le koima deilou nahung hi ding ahi. Nu le pa jong nachunga lhase lheh inte, tin kasei tan ahile. Chuin Sesem in jong, cho si, ipi hiche ho pou nasei hi e. Iti kium le eidei chun eidei, eidei lou chun eidei lou ahi, atin hitia asei phat chun, kamkhat jong seibe louvin kadalha tan ahi. Lhani jouvin mi seina a konin Sesem chu adammo in, hospital a apui leu damjou talou din in langa ahin lesol tauve, ti thu kaja tan. Hiche thu kaja a kon chun lunggel kichol tih kanei thei tapon, adam petpetna khatvei beh gavet tei ding ti chu kalungtup ahung hitan ahi. Phat gomkom kaven, kaloi khat toh kanao neopen kakipuiyin Sesem te kho chu kajon tan. Amaho in a kana um khahsa hijeh chun amaho in chun kakichol kit in, hinlah a insah inlhang ho chun, ibola hilai a chu na um ham? En jong ne nom pon nate, asopi ho jong um nom lou, mun chom chom a ga um u ahitai. Anu le apa bouvin alungset lhon val jeh a um hamham lhon ahi, eitiuvin. Hijongle anu le apa jong kalungset jeh in, kon ipi sei jongle kakihetmosah in, hah vang ahahsa mama jengin. Kholai leng koima la ahung pon, Sesem jong umpi thei jong ahitapon. Kache masat chunga anop dan ho kageldoh le, kache kit nunga anop lou dan chu akikhe behseh jeng tan. Iti damlou ham tia anu chu kadoh le seithei louvin akap kap tan. Hijeh chun apa in eiseipeh in hitin asei tan ahi. Sesem hi Shillong a college kai ahin, lekha themtah, football jong themtah ahi. Alim amel jong ahoijin, kachate lah a kakineppi pen ahi. Chapa ni bou kaneijin, ama aneo jo ahi kit le, lungset le homtho tah a kanei ahi. Jubilee kiman lai ho chun, aphanan chomkhat jouvin, lou chang ane e, atiuvin. Pho thei, hil thei chan kanei hil jinge. Hinlah ahung kikhohse cheh cheh in, ju adonin, akhamin, lou chang anen, ganja achemin, dendrai ahip akhomin, number 4 akikap kap jeng tan. Iti hila kahil vangin alona jiam tapoi. Hitia kichepse na langin, amal phe a number 4 akikapna chu ahung nase kha tan. Aman la asei ngam pon, a room a konin hapta ni lang potdoh louvin, kadampoi tin alum lum jeng tan ahi. Na ipi damlou ham tia kadoh jongle aseipon, ajonan hospital a kapui leu, number 4 akikapna malphe chu anatset jeh a aphe ho mun gama pulpul jeng ahitai, tin asei tauvin ahi. Apum changin anamsen, neithei jong ahitapon, doctor hon alo ji kahepouve. Lou hu in ajo val ahitan, ipi lou kipe jongle aphachom ding aumtapoi. Kinungpui tauvin, aphapen ding chu poison kap uvin lang, thisah leu chun ama din lou phapen hitante, tin eiseipeh un. Kapona behseh jengin hospital mun danga kapui kit jongleu ajen ji umtapoi atiuvin. Hijeh a chu kahin puidoh kit a, athi ding bou kanga tho ahitai, tin asei tan ahi. Hichan aseijin apa jong amitlhi le naptui kithehna potdoh tan. Gavet ding jong kangam tapon. Masanga mi jouse vetnompa chu room sunga koima aumpi ding umlouvin aumtan. Agave ding koima himhim aumtapon ahi. Thi jongle insung mi tailou avui ding jong umtalou. Akoma touva kapi ding jong anu bou hiding ahitan. Hichu kagel le kapona behseh in, koima hetlouvin lhaset natah in kana kap lha kit tan ahi. Ave dinga kiche a kimupi louva dalhah ding kagel theipon. Chapang cha kihi jongle ponatna chu kaneijin. Asoh soh soh hen tin anu le apa toh aumna lang chun kalut tauvin. Eimu chun akiphalam in, hinlah ima asei thei tapon. Amit a mitlhi ahung long lhan, anamset dan chu tepi ding aumtapon. Gancha in vela thi ho, thanin avop a ui tobang khu ahitan ahi. Von jong kivon thei talou. Pon kihu khum a, a-op a kona amai kah bou kimu ahitan. Amai ho jong gukiu tobang bou ahitan. Vetthei mel himhim apu tapon. Hijongle kalungsunga kapkap jengin, olchan alu kathamin, U Sem, neihet nalai jem, tia kadoh le Sesem in jong, Henge, Si kahe e. Kiphalam aume, ipi dinga nahung lut ham? Kei koima deilou, villou, thi ding ngah a um maimai kahitai, tin ahung kinuh jahjah in. Chuin ken jong, U Sem, ibola hitia chu nasei ham? Koima navil nomlou ahipoi, nang ding gelna jeh a joh min nahung vil lou ahibouve, lungneo hih o, nahung dam kit ding ahi, katin. Aman jong, Boi, dam taponge, kei adam thei ding kahi tapoi. Ka hinkho man dan phat chesa ho kagel le tun kakisih lheh. Hinlah kei din phat jouse akichai tai, ati. Ken jong, U Sem, phat akichai naipoi. Nakisih ahitah le Pathen komin ngaidam kithumin, kisemphatna ding phat nanei nalai je. Pathen in pha atia ama lunggot ahile, nahinkho hung kile kit ding ahi, katin. Hitichun alupna a chun kakihoulim lhonin, kangailut jeh chun anamsetna ho jong kaheimil thei jin. Hapta lhingset kaumpin, niseh le twisa in kasil theng jin. Alupna ho kasuhthengpeh jin. Amalpi lah ho vang agudoh keh aguh in aumin, kave ngam himhim jipon ahi. Hitichun kaum sungin ngailutna lhingselin kajenin ahile anam jong abeidom tan. Pathen koma taona le thumna kanei khom jingun ama jong dam din kitahsan ahin nei thei kit tan. Kahung doh ding chun anu chun kipa thu asei chim thei tapon phattheina tintang eiboh in. Sesem jong akipah in kipa thu tampi aseijin. Kilhalal tah kihi jongle kei jong in kadalhah sot tah jeh in. Kakino tan, taona kamang khom un inlang kahung kile tan ahi. Mi jousen akidah nung hita jongle, alung ahin hei a, ahung kisih kit phat in. Anu le apa taona jal chule angailu mite taopehna jal in athi dingsa chu ahung damdoh kit in, ol ol in atahsa chu ahung kido kit in. Masanga bang bang vang ahi tapon, hijongle tenggol kiphu in avah lele thei tan ahi. Tuhin vang hoiya um uva hitam jong kahe tapon, achetnau khoa, achoudoh nau kum tampi ache tah jeh in, athi ham ahing ham jong kahe tapon. Aman ahinkho sunga kona aseidoh chu ahile, kalim le kamel hoi jeh chun bolthei kakisan. Chihna thepna jong koima ka-otcha pon. Bol tange kati tengle bolmo kanei pon. Ahin hiche ho jouse chu Pathen in ama loupina kei eiphondoh sah nom ahi lam hepha louvin keiman kiletsahnan kana mange. Hiche kamihem hina thil ho kakiletsahpi chun manthahna lampia eina puijin, ajonan kamelhoina jouse leivui le bonlhoh kidah umtah soh tan, kachihna kathepna jouse ngolnan akile tan. Kaboltheina jouse chatmo in kaumlo e, atin ahi. Ama hinkhoa kona jildoh thei chu ipi ham tile, khangthahte ho gelphau hite, hinkho hi chomcha bou ahin. Khanghoi lai phat jong hi pahcha banga pullha a gop pai thei hinkho ahi. Mihem in boltheina chihna thepna imacha kisem theilou ahin. Hiche ho jouse eipepa het angaijin. Eipepa chun ipi lampia eimansah gon ham ti hi kikholdoh angaijin. Talent hoitah anei a, apepa lunglhai louna a man kha ahi. Ajona le lungdon, khoisatna le thina mun jotna lampi hoipen hidoh ji ahi. Tunia khangthah ju le sa, lou le ai nia nu le pa mitlhi sona hephalou khangdong ho, tua ikhangdon hoilai jouva mi jouse homtho le vetnom umpet ihi pet a, hinkho phatea manglou chu ajo tengle thi ding, ngah a umpi ding, ave ding, midang tilou nasopi jengin jong nahot lo thei. Natahsa monmang thei chu khamna thei a, kaplutna, nehlutna, hiplut, hoplutna a naman chu pamai nakisah lou ham? Ajo tengle nahing laiya naphe, navun, navou mon ding, jan theilouva thi ding, nangapi ding ahitai. Natahsa nahinkho chu nang kisem ham? Ahipoi. Mi ina kholai igalen a, mi thil mantam khat chu ihetlouva isuhset khah le kiphatlamna a kidim ji ahi. Hena sasa suhset ding kiti chu aleditna ding kinei joulou ahijeh chun kibol ngamlou peh ahi. Chule hena sasa thil mantam mo suhset kiti chu thilpha ahilou jong kihe kit ahi. Chuti ahile itahsa ihinnau hi Pathen thilsem lah a manlu pen ahi. Pathen in ama lim le mel poa eisem u ahin, hiche Pathen thilsem itahsau hi hena sasa ibol u, isuhbuh jiu ham? Pathen in lultah a eisem uva eihin lou le ai, ju le sa, khamna thei, chonsetna tinten itahsau isuhbuh jiu hi Pathen alunglhaina dem? Bible in Pathen intheng nahiuva, nasung uva Pathen lhagao achen chu nahet lou u ham, tin aseijin. Itahsau hi Pathen intheng ahin, isung uva Pathen lhagao cheng ahi. Chule hitin asei kit in, hijeh chun natahsa lunggotna lama chonna dingin natahsa thithei chunga chun chonset vai pohsah hihel un, atin ahi. Chomcha thusim seinau hichan chun akichai tai. Ngaiho jouse chunga kipa thu kahin seije.